Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík Novembor 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ónora dekór bicí uggúa koumollái, zatollái báte hoóre mehénnot goijjé en hoódde bicí mozbut hotá, ín Rohingya hotá hoóidde. Tóile héndilla uggúa kimoti manúic, héndilla uggúa kimoti wokto loiyóre aññí ónorar muúntu aññí cóo házir óiyi dé. Cissán kiyóttu zodi ek hátgana bec kom óile yó dile dogoi añára porwa gorí dé héçe bútore no, mogor Cék sábore bicí azzú goríyore aññí de asé ónora foijjonto foóñsaiyi. Cék sáb, ehón soledde thaimor uore aññí kissú ónor introduction, ónor nam zikir óne goríyon, aññí kissú ónore hotá sual gorídde, ehón soledde thaimor uore koumor hálottán kamiyabi hon surotot mazé koume faibo dé, cissán añárar ekkene goríyore boyan goró, ónollái thaim asé, zetón goró ónollái kúlasa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ónora añáre sinó fura koume, añár nam Háfez Solimullah. Aññí Mondur doinor Saindara hoóde yíanor mazé foida óiyi. Hácfurata hoóde yíanor mazé aññí taalim hásil goijjí. Tóile aziya añárar zibá Mukor TVr director mastor Nur Fattarkilla sáb asé, íbaye aziya añáre muúntu loiyaré ekkán sual goijjé dé, koumor hálat soledde ibár modé uggúa zibá ehón ARNA zibá boinné, ibár uore kissú sual goijjé dé, héçe ki manúic bekkún aiccé? Ham gorédde hín ki aiccé ki no aiyé? Tóile aññí fura koumoré añár Nur Fattarkilla Mukor TVr directoror TV channelottún ar uggúa TV channel, duwá TV channel yíanor mazé asé. Dinúwar torfóttu aññí koumoré yían foigam dibálla saiyúm. Ziyán koumottún sárme zaiyaré yó zorurot óibo, hálotor uore yó zorurot óibo. Ki hoilé, zin manúic añárar muúntu aiyaré ARNA, zibá Rohingya, Arakan Rohingya National Alliance, yían hoitó saddé, yían no de? Ji, ji. Toi íbaye manúic ín bekkúnoré alliance goríballa hoiyé dé, control goríballa no. Alliance gorédde, controlot aníbo no hoó, taráre foigam foóñsaibo hoiyé dé. Eçé bútore aññí dekí dé tará zibá zurun diyé party, híba óde óde underground óiye dé. Kúla no, kúla no, kiyólla hoilé, ín bekkún aññí, añár tokirilor mazé asé, aññí yar baade aró oinno oinno zagar mazé aññí interview di aibó aró, bekkún aibó. Tóile itará cúdu yián saádde, koumor muúntu kurusi yián loiyaré keéngorí hóbor asé. Koumoré kissú diyum yián no saá. Subhanallah. Koumor fiçor uore, koumor fiçottin kurusi yián loiyaré keéngorí hóbor zaiyum. Tóile tará zodi hóbor zaito saádde óile, Allaré ki juab dibó yián tará no zane? Allar hañsé, "Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun", en hoór Allah Kuranor mazé. Tuñí duniyar modé zedún goijjó, zedún gorór, ín ek hodó buzái no faribá honikka. Tóile ze fundóruwa maincé underground, bon kamrar modé tará Arakan Rohingya Alliance zibá banaiyé, híba 15 zon hín ki koumor muúntu mokbul manúic, ki dagi manúic, ki háyen manúic. Yián fura koume zon zone zano. Héçe hon adde honi gore yián dahái diya no foribó de, ibá honnúa hoi dahái diya no foribó. Accá, híyar baade, ehón aññí onoráre takriban aziya 2012 lóti, aziya 2022 foijjonto, onoráre aññí yián zanaiyí de, añárattún 250 party asé. Subhanallah. Uggúa duwá no party, 250 party. 250 party. Ér bútore Doktor Wakaruddin sábe zettór mazé 2013 mazé ARU r abar fund edde ottór mazé 81 wá party íbar ere file zoma óil. Hér bútore íba A61 and 62. 60 uggúa ya 60 duwá, ínore agree goijjé, ar únore out gorí félaiye. Kiyá ín íbar mutabek no de tolla. Toi añí íbar mukhalef accílam. Enne? Tóile ze manúic ín, Mastor Nur Salam sáb asé, añárar Mastor Tungi sáb asé, añí nize húde ARU r ofisor mazé boiyaré Doktor Wakaruddin sáb loi añí yiánor mazé sual goijjílam de, tuñí manúic ín no ano kiyá? Doktor Wakaruddin sábe añáre ze cómor mazé hínor mut zanar de ottór mazé añár fuañre duwá manúic accíl. Uggúa mori giyói, Allah íbare Jannatul Firdaus zaga douk. Híba óiye de Abdullah Muzeher, zuban komitir, zubanor de asé uggúa Rohingya zubanor bicí dhoóñr uggúa writer, lekók, yián hoó de. Ar uggúa ehón zinda asé, zibá Moulana Selim sáb Busidongor zuban komitir chairman accíl. Ehón nai, age accíl de. Tóile añáre Mouloi Selim sábe nize húde sual gorédde, Háfez sáb, tuñí eto boro uggúa maincóre, ettór uggúa elómdarore tuñí ze hotágin tuñí hoór, híyan íbar mokbuliyotolla kiyór nuksanor. Nuksanor. Lekin añí hoiyí de kiyólla hoilé, Doktor Nur Salamore, Thungkinore, endilla aró zin manúic, íbaye ere 2013 mazé zibá ARU r foundation diyé, íba ere házir no goré de tolla. Lekin Doktor Wakaruddin sáb, Allah íbare Jannatul Firdaus zaga douk. Amin. Íbaye añáre hoódde, Háfez sáb, ze manúic inore añí zon zonor hañsé letter foóñsai. Lekin Thungkin sábor nizor zuban añáre, añárar héçe honó letter no foóñsai. Aziya héndilla ekkán golot, abar ódde Nur Salam sáb, Doktor Yunus sáb, ar de asé, Thungkin sáb, Mastor Amanullah sáb, tará yián gorí aiccé. Zodi tuáñra zodi hámaka koumor filtor uore, koumore ettefak adde ettehador mazé aníballa zodi onora komiti zuron dódde óile, koumor siyasotdan, fighter, in bekkúnore onorattú ki gorá foribó? Ere hissadar bana foribó. Hissadar bana foribó. En no ne ze? Ji. Zodi hissadar no bano de óile, aziya tuáñra komiti ba 2022 Novemboror 20 tarikor mazé June komiti goijjó, 2023 or mazé tuáñrar opposite 25 partiye tuáñrar ki goijjé, deny gorí félaiye. Enno? Kiyá deny kiyá goijjé hoilé, tuáñra de asé, añárar zubanor mazé hoó de bas gai gurur dóriyo. Tuáñra de kissú di no faro, koumore. Di faijjó? Honó ekkán ciz di faijjó de yián dahó. Báingo baade, nuksan baade, koumore divide baade, ekkán baade arekkán kurusi bodolon baade, arekkán ki goijjó yián dahó. Yián asé? Di faribá koumore? No faribá. Tóile no farile, onora ibár modde zin onorare support goribo, onorar sát milibo, hín bekkún koumor mujrim ókkol óibo de. Kiyá hoilé, onora ibá zin aziya komiti zibá onora zuron diyo, ibá óiye de sirif Doktor Yunus, Mastor Nur Salamor komanor mazé óiye de. Tará duizon baade añárar bútore aró manúic asé né? Aziya foijjonto 2012, 2022, 12 bosór óiye. Enno ze? Na, 10 bosór óiye. 10 bosór óiye de eçé Rohingya zedún kotol háiye, Rohingyar maa boinaindor zedún izzot rape óiye, Rohingyar fuainsaindor zedún hún zai óiye, inor uore onorattú raham foriyo no óiye niki? Inore onora suge no dekó niki? Yar age onora Europe, Amerikar modde duñrot doktor modde onorattú bana accíl de honno baccúa. Tuáñrare fura duniyar NGO ókkole, ofis ókkole, Duniyar dhoóñr dhoóñr lidar ókkole izzot goijjé dé, boibálla dhákot zaga dite kiyólla? Cúdu Ruáingar nomainda hísabe foóñiccé dé tolla. Lekin tuáñra Ruáingar nomainda hísabe foóñsanor baade Ruáingar namor uore tuáñra gold medal to loiyó, lekin Ruáingar hañsé honó faida no foóñse. Aziya ziín kempor mazé yomiyan uggúa, duwá, fañssúa maramari. Ruáinga ki katel niki? Ruáinga ki terrorist niki? Ín bekkún tuáñrar dóilla lidar ókkole goródde noó de. Bazar hár namot? Arkan Salvation Armyr namor mazé bazai dibo. Kiyá? Tuáñra bekkúnottú mili ibáre hótom gorá foredde, ar honíkore hótom gorá foredde noó. Buzílam añí hoóide tuáñra hótom gorí felo ibáre. Osubida nái. Añí onor sáñt así. Lekin tuáñra ibáre hótom goríbar agottún tuáñttún endilla uggúa strong party táa foribó, strong army táa foribó, strong uggúa general táa foribó, zibáye tuáñrare fura Ruáinga 40 lakore zomine Arkanor mazé koman di fare, Bangladecor zominot noó. Bangladecor zomine añáráre sahara diyé dé, híyanor mazé añí salute mari fare. Lekin añí Bangladecor zominor mazé, Bangladecor zominor uggúa masí dókot dibo dé híyanor mazé añí razi nái. Kiyá? Añáráre tará ehsani goijjé dé. Añáráre tará Kuran Córifor ayat uwáre ítara mukammel goijjé dé. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. Ar zagar mazé Allah ki hoór? واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Tóile añáráre Bangladec sorkar, Bangladecor siyasotdan, Bangladecor alem ókkol, Anwar Salam sábottú yián sual goijjum dé. Tuáñra Potiya madrasar mazé hobar boiccíla. Bangladecor alem ókkole tuáñrare milaibálla, Nurul Salam sábore, Daktor Yunusore bana milaibálla tuáñrare hobar bowa goráil. Ershad, Allah íbare Jannatul Ferdosor mazé zaga douk. Amin. Bangladecor president, army general accíl uggúa íba. Híbaye tuáñrare nize húde milaibálla. Híbaye tuáñralla bakaida special alliance goráibálla. Aziya tuñí ziba alliance lofzo loiyaré aiccó koumor moddún, alliance íba goríbálla. Tuáñra adde Daktor Yunusore foigam dil né ze? Koumor moddú hoiyó. Koumor moddú hoiyó, Mastor Nurul Salam sáb, añí Hafez Solimullah. Añí Hafez Solimullah uwá ziba koumor zonzonor hañsé foóñiccé bái. Zibaye koumore nizor mehénnotor uore, nizore zulum hábaiyaré, nizor biyaram ar aram nosaiyaré, koumore ekkán foigam diyé dé honnán, tuáñrattú zomin sára tuáñra honódin ki ói nofaribá, kamiyab ói nofaribá. Zomin zodi yián lage dé óile tuáñttún hámaka tuáñttú uggúa lidar bana foribó, siyasotdan no. Yade onorá bekkún siyasotdan ókkol, lidar no. Añí honódin koumore tuáñrare lidar maitto nodiyum añí. Kiyá hoilé, aziya tuáñra ziba alliance buli hoiyaré, Arkan Ruáinga alliance buli hoi ziba koumor moddú pec óiyo, 15 zon niki bana alliance or mazé asé dé manúic? Óto 15 ba? Uggúa koumor parliament bonibálla hom se hom 260 zon, 360 zon endilla ówa foré to. Tuáñra alliance or mazé hom se hom 200 manúic to lo. Hár zagattú uggúa manúic lo. Kiyá? Añárar bútore ehón maiyafuain óiti, morotfuain óiti, moloi óiti, mastor óiti, foicáwala óiti, awam óiti, bekkúne beci issá 60% maincé siyasotore buzé. Age tuáñra ziín duka diyó, age ziín tuáñra koumore loiyaré boñl kélaiyó, ar kélai nofaribá. Kiyá? 2012 mazé ze cómot mazé añí siyasi moidanor mazé laimmi, hédin añár koumore añí handi handi dawot di dé, zon zon lamo gái. Filor mazé zar zar hók tete tuwa gái. Lekin aziya Hafez Solim zodi mori gileyó, 50,000 Hafez Solim duniyar mazé boite óibo. Hári nofaribá tuáñra honódin. Nofaribá honódin hári. Etolla onorá zodi hámuke koumore zodi ettefak goitto mone hoódde óile, onorattún ARU re muúntu aái aníyaré, ARU r bútore ziín golot solot asé, híinore out gorí felaiyaré, ARU re loiyaré muúmikká za foribó, yar baade tuáñrare duniyair 190 tinnán dece support goríbo de. Yáde tuáñra cúdu Bangladecór mazé kissú retired general ókkol loiyaré, cáyed Bangladecór hókumot táke ya no táke, kissú retired general loiyaré onora zibá plan banaiyó, retired general hínottú tuáñrar uore sual foida óiye. Ki hoiyé de? Mastor Nur Salamore sual goijjé de, retired general e, onorar fuañre RSO-r army asé né? Mastor Nur Salam hoódde na, nai. Tóile tarare tuáñrar fuañre mila foribó. Tóile maana to, añí yián buzí de, RSO-r army asé né yián moksod, tuáñrar fuañre Arkan Salvation Army asé né? Añí Ataullar hotá no hoóir. Ataullar aijja asé, háilla nai. Kiyá? Hoiyat mout hoóde yián Allar hátot. En no né? Añárattú general bái, staff bái, añárattú general a foribó. A foribó. Há. Sure. Tóile añí Ataullar hotá no hoóir. Añí armyr hotá hoóidde. Enne ze. Tóile army ín añárattú asé né? Kiyá? Duniyar modde international levelot, international kanun loiyaré eggúa lofzó endilla asé de, honnái goijjé de. Yar baade, onora zibá alliance buli hoiyaré zibá dawot diyé, ere aiyóre ainno né? Ere Arkan Salvation Armyr general Ataullah Jununi sábor manúic loiyó né ere? Islami Mahazor manúic loiyó né? Eé? Héndilla kitab kolomor manúic loiyó né? Oinno oinno zedún party asé, accá, añí buzílam, ARU-r compound-or bútore zedún manúic asé, zedún party diyaré sign goijjé, ítara hátiyar party no buli hoiyaré sign goijjé de. Ítara duniyar modde dialogue goríyaré tará ki goríbo de? Hók usul goríbo de hoiyé de. Lekin zibá Maulana Dil Mohammod sáb ARU-r nam loiyaré soler, híbaye ARU-r modde sign no goré, kiyá no goré de híbaye hoóde no, háte hámaka hátiyar mara foribó. Híbare loiyó né tuáñra? No lo kiyá? Mastor Nur Salame nize húde hoódde, nizor zuban íbar. Onora fúni zibár clip asé. Añára agor dóil sára bator dóil táni faijjum, en hoiyó tuñí. Tuñí héen hoói baade, sasato bái, halato bái, mouto bái, bekkún muúntu oinno. Faijjar zin asé, ín bekkún fisót kiyá gorí félaiyo? Ín ezzonó no loiya tuñí. Tuñí ettefak sódde né ektelaf sódde? Koumor bútore divide sódde né ettefak ainte sódde? To koume onorare añí hoiyí de, 2012, koum 2012 loti fiça háiye, mair háiye, moijjé, dóijje, koum duniyar loi kélar. Zibá ailla, zailla, morailla accíl, hédde yó onor dóri siyasotore buzariya. Kiyá? Íte fiça háiye de tolla. Ítar bóin kurbani goijjé, tar ma kurbani goijjé, tar baf kurbani goijjé. Tuñí Mastor Nur Salame tuáñr beçi fuain loi zaiyaré siyasi fana loiyé de Londonor mazé. Hár namot? Rohingyar namot. Tuáñre Nur Salam sáb hísabe diyé de niki? No. Rohingyar namot mazé diyé de tuáñre siyasi fana. One? Tóile ehón Yurop, Amerikar modde zedún siyasotdan ókkol dourer, ér bútore añárar fuain zin noya youth generation ókkol asé, ínore loiyó? No lo, ezzonó no lo. Tóile añí fura koumore muntu rakiyaré, fura koumor nomainda boniyaré, añí onorare yiánor ekkán dawot diyum. Onora zodi hámaka duniyar modde popular óito sódde óile, ARU-re muntu diyaré, ARU-r Director General Mister Rezauddin sáb, híbaye onorar loi milibálla yián kucíc goijjé de bana, tuáñrare keéngorí ARU-r modde hissadar banaibó. Lekin tuáñra híbare kotol goríbálla yiánor modde loiyó de yián añí zani. Kiyá tuáñra e hotá hín goró de? Aijja goijjó de no, age loti goijjó tuáñra. Zodi tuáñra íbar noiya goró óite yiánor modde cók ói faitto. Tuáñra to furan goró ya. To tuáñrare hoití, tuñí tuáñre no córmo de óile, añáttu tuáñre córmo goríbo? Honodin no goríbo. Tuñí tuáñr aibore no cúbo de óile, Allaye aib uán cúbaito hoiyé de, ziyán pucidar modde óiye. Lekin tuñí duniyar muúntu aiyóre zodi kula am duniyai deká man zodi koumore kotol goró de óile, añí tuáñre cúbai faijjum né? Honodin no farim. ARU hoóde Rohingya koumor headline. 57 country. Añára íba direct gorí loiyum de yián thík asé. Lekin direct gorí lode héçe duniyar modde hátiyar party táke. One son na? One Folostinore son. Endilla Kacmirore son. Ín bekkún register koum. Rejistar de asé hátiyar parti ókkol. Tó añárar ibá kiyá rejistar no óito? Kiyá no óito? Onora duniyat kelo, dialogue goró, onora dialogue no goitto no hoi. Lekin onorar de dialogue goríballa zibá bajet laibo, bajet ibá tuáñra yá zar zar bóde de, tudu zar zar bóde de borot diya. Lekin yar yore muntu diyare zettór mazé tuáñra bajet aníba, fura koumolla uggúa special ki bonibo? Bajet bonibo. Koumor din hár woktór mazé uggúa bajet forz añí. Koum ibá ze hálotot táibo táibo. Tóile bajet ibá de tuáñra no diba, tuáñra zin borin dahá bolor. Furula botgula gille man clear, er ar kissú nai ere. En no ne, zibá bái ibá galot diba lai, erat giyé fure giyé. Ruáingga ite lon no fa. One, tóile yá zodi tuáñra dehá muke. Duniyar muntu zodi aiyare ettefak adde alliance onattú zodi gora fore dóile, onattú hámaka yar uore mila foribo. Yar uore tuáñra eçe zaibo de no, tuáñra yar uore eçe zaiba de. Kiyá dhoóñr cúñçor eçe zade no, cúñçor dhoóñr eçe zade. Yar uore ódi bare 57 country ye muntun tiya gora yare tuáñrare ojutot ainne de. Híba modde Nur Zaman sábor mehénnot accíl ki nai, onora juab diye koumore. Íba banai lebella, tuñí goijjó de mehénnot, 2004 lóti 2011 mazé zaiyóre ki óiye de, íbar foundation óiye de. Lekin kursi no óibo de tolla, tuáñttú yíanor mazé tokolif óiye de, tuáñttú to kursi sára tuñí boi no, tái no faro. Há? Etolla, onora aziya fura ducmon loiyaré ekó gila hoitó no né? One, Nurul Salam sáb, Daktor Yunusor tebelot boibálla toiyar nai. Daktor Yunus sáb, Nurul Salam sábor tebelot boibálla toiyar nai. Aziya keéngori ek óila? Accá, híyar baade, añí yián challenge di hoidde onorare. Mastor Nurul Salamor naib hísabe Daktor Yunuse honódin ham gorí no faribó. One 6 mac foijjonto onora thaim dilam. 6 mac. Hé tinar beci dure za no foribó. Tuáñrar bútore tuáñra bai zaiba goi, tuáñrar bútore tuáñra ki ói zaiba goi, hótom ói zaiba goi. Kiyá? Daktor Yunuse Nurul Salamore honódin bordac no goríbo. Mane, etolla onora meherbani gorí zodi koumore raham goródde óile, koumor noya generation zedún asé, añárar de ehón beci bála bála fuain ókkol, kempor mazé añárar de bana ze fuain asé, Yurupor mazé añárar de bana ze fuain asé, koumolla ham goríballa dil kúli saádde. Hé fuaindóre tuáñra ARU r mazé join óito no dór. Tuáñra de asé tarare koman diyaré, tarare bura golot solot fúnaiyaré tuáñrare tarare eçe aito no dór. Tóile añárare aziya ziyán suzuk diyé, 57 country ye uggúa body banaiyaré añárare Bangladecor mazé ziyán ARU r office gorár, cúñço hotá no. Fura koum Ruáingga 80 bosór duk fadde eçe bútore, yián foila kamiyabi. Eçe bútore yiánoré onora hocor dibálla yián goillá de né kissé? Eé? Etolla añí onorare hár woktor mazé onorare añí yián foigam diyum fura koumore. 40 lak koumore añí yián foigam didde, onorar de diyan cis hámaká basa foribó. Uggúa óiye de ARU. Ibá onora hái faro, adde no faro. ARU re onorar de hámaká basa foribó kiyá hoilé, aziya tuáñra ICC, ICJ r mazé foóñicco de, ARU boinne de tolla noóile foóñsi no faittá. Aziya 57 country ye héçe bana ek dinor hóroc ar Ruáingga bekkúne mili di faribá? No faribá. Tóile ín de kiyólla hoilé, Ruáinggare uggúa koum banaibálla, Ruáinggar zominor mazé Ruáinggare rakíballa, Ruáinggar zominor mazé Ruáinggare hók loi dibálla. Éçe bútore aziya ARU re tuáñra hótom gorí yare. Há, añí 100 bar hoiyum, ehóno hoiyum, hailló hoiyum. ARU r bútore zedún golot asé, inora onora cúni, cúni, cúni yare hótom gorí felo. Lekin ARU re hótom goríballa kucíc no goríba. Híbar fisótte 57 country asé. Híbar 57 country ine onorare budget dibálla, hána dibálla, ham dibálla bekkún toiyar. Lekin onora loi no zanor. Onora loi no zanor de yián koumore, duniyare duc di faribá? No faribá. Onora cúdu nizor bák no bone de tolla, nizor right, nizor kurusi yián basai no faribá de tolla, onora de bekkúnottú miliyare uggúa leader bana fore de tolla. Onora yiánor mazé ettefak ói no faredde. Lekin onora zon zone yián zano de, honó koumor kamiyabi leader sára ói no fare. Siyasotdan hoó de ín hodún kelari. Siyasotdan hoóde híin uggwá kélari. Kélari híinor honó ham nái. Besakina gorí ókkol. Aijja eddila, hailla eddila. Íba boyan aijja eddila de, hailla eddila de. Nur Salam sábore añí yián hoiyúm de. Dhaktor Yunuse tuáñlla fotowa dil de no? Kafer buli hoó. Mane, aijja hé dhaktor Yunus loi kursit keén gorí boila? Há? Ó mastor Nur Salam. 80 bosóror uore gila hoito no ne? Ek théng hoborot, ek théng zominot. Noya generation muúntu aní do na. ARU hoóde íba mastor Rezauddinor contract no. Íba fura koumor contract. Aijja mastor Rezauddin asé, hailla ar zon aibó, hailla furu íbattún behétor gua aibó. Toi tuáñra yíanore aiti kiyá no dór? Mastor Nur Salam sáb, tuáñr fuain sailé tuñí Iuropor mazé, Barataniyar mazé aramot foóñiccó goi. Ar kemor mazé ze tará duk far, ze tará morer, ítara zominolla duk far de. Mane, tóile uggwá cáyeror yad aiccé añáttun. مٹا دو اپنا ہستی اگر کچھ مرتبہ چاہے، کہ دانے خاک مل کر گلِ گلزار ہوتا ہے۔ Ó mastor Nur Salam sáb, jonnotor tiket loi ar inti zo na. Koume dua goríbo de yían loi zo na, komse kom. Koumottí dua goríbolla, dilottí ekkán dua niyolibálla, endilla ekkán kissú ham gorí zo na. Tóile tolla, añí fura koumore Ruáingar yíanor barbar dawot didde, tuáñrattú diyan cis raká foribó. Uggwá ARU re onorattú zinda raká foribó. Uggwá Ruáingar army, strong army. RSO r galuwa ókkole gal mare de endilla army no. 75,000 army asé buli hoiyé. Añáre domki diyé de októr mazé. Lekin añár din 75,000 army zodi táke de óile, ehón Borma government or adde er military in añárálla kissú no, masir dullir do no. Kiyá? Ruáingaye moriyó zane, mariyó zane. Ene de, etolla onorattún strong army, foroze ain, strong uggwá leader, siyasotdan no, foroze ain, strong uggwá party zibare ar ARU hoó, híba onorar headline, eddúror mazé añí onorattún roksul loir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lahe Cek sábe, macállah, Allaye rahmot gorouk, beci dicár boyan diye, beci mozbuti, cis yíanor mazé cók sára. Eçé diyan sairgán hotá añí loi raikkí, ziyán hotá niki onora new generation ore aitó ká no dóren hoddé eçé ekkán cis. New generation ore de aitó dedde héndilla dahá zara. Zar zar guccíre tetelor. Nur Salam sábe cíl hailla óile óiye, beraiyóre golai felaiyé. Ó, kemor mazé uggwá ya, dasa sada bada gorot uggwá asé de, hala mikká goríyore, sailé tailé uggwá ke pilit dil mikká. Íba ye íbar golai ya, tui kemottú uth, añí intu, tui e matattú, añí e matattú, taile mazor gin beggín nuror maror gora goijja, goijja táibo. Toi generation, íba new generation golar de, héçe bútore arekkán cis asé de, Obama sábe hókumot gorer de ottót hala koum bekkúnore beci issá, dhoóñr dhoóñr ham ókkol ICC, ICJ r mazé ikká tikká ham tamor mazé hamot golai dil. Yaiyo, te baki de asé ar, arekkán cis, ítara yó yián goittó saá de guccí beradarore. Arekkán cis ezafa goittó mone hoó de ziyán ekká 75,000 fouji asé, en hoilá. Wallai, 75,000 or mazé ehón óitto 6,000, 1,000 gob diyé na, óitto 6,000 moriyó giyói de óit fare, ar óitto 4,000 de asé 82 bosór foijjonto umor óiye de héndilla, ziín bekazor ói giyói, bekazor mani foc, naijjolottú cem neille fán. Añárar decór naijjolottú cem ekkán neile de, ítarattú fañs fañs zouwa háñt tanor dóre neille. Mani uggwá ottú kiyóttu sairgwá maiyafua, añctó zerfua, doccwá morotfua, ítara keéngorí eçe zaibo? Allar hosóm, volunteer de no nibo eçe, saile uggwá sebon saiyot de no nibo. Te héndilla zodi 82,000 táileyó, inor honó ham asé né? Bakira toó tará ujutor mazé nam loi duñrot dóile uddá añára kúci. Komse kom uitará zodi ARN or mazé héilla uddá nam loi raitó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.